بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, цӀар тӀамиялъул баянал рагӀабаздасанги жал кколарел, гьединго цӀар тӀамиялъул баянал гурел рагӀабаздасанги кколарел рагӀабазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дуца гӀида бейин абураб рагӀиги баянаб гуреб рагӀиялдасан кколин абун цӀар тӀамиялъул, гьединго ваддигӀини абунанани гьебги баянаб гуреб цӀар тӀамиялъул рагӀабаздасан кколин абун, дуца дида къо-мех лъикӀ гьабейин абун, гьеб магӀнаги гьелъул букӀиналъе гӀоло, гьединго дуца дида аскӀоб цӀунизе жо лъей абураб магӀнаги гьелъул букӀиналъе гӀоло, гьединго дуца дур цӀар босе, дулъ дир хӀажат гьечӀин абиги, гьединго мун дир чӀужу гурин абиги, гьединго дур цӀар тӀами анин абиги, дур цӀар тӀами тӀаса кканин абиги, гьединго дуда цӀар тӀами цоги кӀигоги бугин абиги, гьел рагӀабиги баянал гурел рагӀабаздасан бугин абун, амма гьел баянал гурел рагӀабаздасан гьечӀин абун нехеца цӀалана, дуда цӀар тӀами гӀайиб бугин абиги, гьединго дуда цӀар тӀами гьеб мукъсанлъи бугин абиги, гьединго дица абуна дур рагӀи, яги дица кьуна дур рагӀи, яги дур хӀукму абун, гьебги баянал гурел цӀар тӀамиялъул рагӀабаздасан гьечӀин абун, гьелдалъун цӀар кколарин абун, гьел рагӀаби абулев чияс цӀар тӀамизе абун ният гьабунанигицин, гьел рагӀаби цӀар тӀамиялъулъ хӀалтӀизарунин абун цо-цо улкабазулъ гьелъ зарал гьабуларин абун, гьелдалъун сероноги цӀар кколарин абун, нехер машайихзабазул жамагӀаталъ гьелдалъун хӀукму кьураб гӀадинанин абун, дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو نطق بلفظ من هذه الألفاظ الملغاة عند إرادة الفراق. Цо чи жив кӀалъананани гьагъал гӀададисел рагӀабаздалъун, ай цӀар тӀамиялъул баянал гурел рагӀабаздасан жал кколарел, дуда цӀар тӀами гӀайиб бугин абурал гьагъал нехеца цӀаларал рагӀабазул цо рагӀиялдалъун цо чи кӀалъанани чӀужугун жив ватӀалъизе бокьиялда аскӀоб, فقال له الآخر مستخبرا: أطلقت زوجتك؟ فقال: نعم، ظنا وقوع الطلاق بلفظ الأول لم يقع كما أفتى به شيخنا. Цинги гьагъал рагӀабазул цо рагӀи абун хадусан, гъосде цогидас абунани, гъосдасан цӀар ккун бугищ, ккечӀогунищ бугеб абун бичӀчӀиги жинца тӀалаб абун, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун. Цинги гьагъаб дуда цӀар тӀами гӀайиб бугин абурав чияс уйин абунани, гъосда ракӀалдаги ккун, гьагъаб тӀоцебесеб рагӀиялдалъун жиндир цӀар кколин абун, ай, гъоб дуда цӀар тӀами гӀайиб бугин абураб гьагъаб рагӀиялдалъун жиндир цӀар кколин абун чӀужуялда, гьединан ракӀалдаги ккун гъос уйин абунани, гьелдалъун цӀар кколарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, нехер шайихас гьединан цӀар кколарин абун хӀукму кьураб гӀадинанила, ай Зайнуддинил мугӀаллим Ибну ХӀажарас. Цо чияс абунани, дуда цӀар тӀами гӀайиб бугин абун, цинги цогидас абунани, гъосде бичӀчӀи тӀалаб абун, дуца дур чӀужуялда цӀар тӀамунищин абун, гъос абунани уйин абун, ракӀалдаги ккун, гьелдалъун, ай, дуда цӀар тӀами гӀайиб бугин абураб рагӀиялдалъун цӀар кколин абун, гъос гьагъаб уйин абунани, гьелдалъун цӀар кколарила. وسئل البلقيني عما لو قال لها: أنت علي حرام، وظن أنها طلقت به ثلاثا، فقال لها: أنت طالق ثلاثا، ظنا وقوع الثلاث بالعبارة الأولى. Булкъини абулев гӀалимчиясе цӀеханила гьеб жоялдасан, росас абунани чӀужуялде, мун дие хӀарама йигин абун. Нехеца абунаха гьеб рагӀи баянаб гореб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀабаздасан бугин абун. Гъосда ракӀал тӀадги бергьунеб буго, гьагъаб мун дие хӀарама йигин абураб рагӀи абунани, гьелдалъун лъабабго цӀар кколин абун. Цинги гъо росасги абунани, гьеб рагӀиги абун хадуб, мун лъабабго цӀар тӀамурай йигин абунани, гъосда ракӀал тӀадги бергьун, гьагъаб тӀоцебесеб жинца абураб рагӀиялдалъун лъабабго цӀар кканин жиндирин абун. Ай, мун дие хӀарама йигин абураб рагӀиялдалъун жиндир лъабабго цӀар кканин абун, ракӀал тӀадги бергьун, мун лъабабго цӀар тӀамурай йигин абунани росас, гьелъул щиб хӀукму букӀунебин абун, Булкъини абулев гӀалимчиясда цӀеханила. فأجاب بأنه لا يقع عليه طلاق بما أخبر به ثانيا على ظن المذكور، انتهى. Цинги дов Булкъини абулев гӀалимчияс жаваб абунила, гъо росасул цӀар кколарин абун, жинца кӀиабилеб нухалъ жинда ракӀал тӀадги ккун, жинца бицараб жоялдалъун цӀар кколарила. ТӀоцебе гъос абун букӀана, мун дие хӀарама йигин абун. Гъосда ракӀал тӀадги ккун гъос абуна, мун лъабабго цӀар тӀамурай йигин абун. Гьагъаб кӀиабил нухалъ гъос бицараб жоялдалъун Булкъинияс абулеб буго гъосул цӀар кколарин абун лъугӀанила. ويجوز لمن ظن صدقه ألا يشهد عليه. Бегьулела гьев чиясе, жиндир ракӀал тӀад бергьарав гьагъав росас битӀараб бицанин абун, жинца гъосие цӀар кканин абун нугӀлъи гьабичӀогон тезе бегьулел. Ай, дида ракӀал тӀад бергьанани, цо росас абураб мехалъ, мун дие хӀарама йигин абун, гъосда ракӀал тӀадги бергьун жиндир лъабабго цӀар кканин абун гъос абунани, мун лъабабго цӀар тӀамурай йигин абун. Нехеца абунаха, Булкъинияс абунин абун, гьелдалъун цӀар кколарин абун гьесие. Гьединан гъо росас битӀараб бицунаб бугин абун ракӀал тӀад бергьарав чиясе бегьулела, жинца гъосие дур лъабабго цӀар кканин абун нугӀлъи гьабичӀогон тезе бегьулела. فرع: لو كتب صريح طلاق أو كنايته ولم ينو إيقاع الطلاق فلغو ما لم يتلفظ حال الكتابة أو بعدها بصريح ما كتبه. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Цо чияс хъвананани, кагътида мисалалъе босун, баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀи, чӀужуялъухъе бугонаниги, гъолъул валиясухъе бугонаниги, хъвалеб буго ас баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀи, дица дуда цӀар тӀамуна, мисалалъе босун. Яги гъос хъвананани цӀар тӀамиялъул баянаб гореб рагӀи кагътида, мун гӀицӀай йигин абун, яги дур яс гӀицӀай йигин абун, гьединан хъвананани, гъо росасги хъвалеб мехалъ ниятги гьабичӀонанани цӀар ккезабизе абун, гьеб гьес хъвараб жо гӀададисеб жо букӀунила. Гъос хъвалеб мехалъ яги хъван хадусан баянаб цӀар тӀамиялъул жинца хъвараб гьеб рагӀи абичӀебгӀан замана гьеб кӀалалъ, хъвалеб мехалъ букӀа, хъван хадусан букӀа, гъос гъоб кӀалалъ абунани, ният гьабичӀонанигицин гъосул цӀар кколила. Ай, баянаб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀи гъос хъван бугеб, гьагъаб кӀалалъ абунани. Амма ният гьабичӀонанани, кӀалалъги абичӀонани гъос гъоб, гьеб мехалъ гьесул цӀар кколарила, гьеб гӀададисеб жо букӀунила. نعم، يقبل قوله أردت قراءة المكتوب لا طلاق لاحتماله. Уйила, битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гъо росасул рагӀи къабул гьабулела дие гъоб кагътида хъван букӀараб жо цӀализе бокьун букӀанин абун, цӀар тӀамизе бокьун букӀинчӀин абун, гьединан абунани, гьеб рагӀи гьесул къабул гьабулила. Ай, цо чияс хъвараб жо кӀалалъ абун гъос баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀи, нехеца абурабхидал, ният гьабичӀонигицин гьагъасул цӀар кколин абун. Гьанже гъос абунани, дие гъоб кагътида хъван букӀараб жо просто цӀализе бокьун букӀанин абун, цӀар тӀамизе бокьун букӀинчӀин абун, гьесул гьеб рагӀи къабул гьабулила, щайгурелъул гьединан букӀине рес букӀиналъе гӀоло. ولا يلحق الكناية بالصريح طلب المرأة الطلاق. Баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи росас абунани, гьеб баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахърегӀизабуларила, чӀужуялъ тӀалаб гьабунин абун жиндаго цӀар тӀами. ЧӀужуялъ цӀар тӀами жиндасан тӀалаб гьабун хадусан, чӀужуялъ абулеб буго, дуца дида цӀар тӀамейин абун. Цинги мун яцӀцӀадейгин абулеб буго, баянаб гореб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀи абуна росас. Гьеле гьеб баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи, баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахърегӀизабуларил, гъосул гӀабакӀал цӀар кколарил. ولا قرينة غضب ولا اشتهار بعض ألفاظ الكناية فيه. Гьединго баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи, баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахърегӀизабуларила гъо росасул цо ццин бахъиналъул гӀаламат бугин абун. Ццин бахъиналъул гӀаламатги букӀун, баянаб гореб куцалда цӀар тӀамиялъул рагӀи абунани росас, гъосул гъоб рагӀи баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахърегӀизабуларил, гъосул нияталъухъ балагьулел. Гьединго цо-цо баянал горел рагӀабазул рагӀи жал машгьурлъун ругонани абун, цо-цо улкаялда яги росулъ гьеб цӀар тӀамиялъухъ хӀалтӀизарун машгьурлъун ругонани, гьединан машгьурлъун ругин абун, гьеб баянаб гореб цӀар тӀамиялъул рагӀи баянаб цӀар тӀамиялъул рагӀиялда нахърегӀизабуларил, ният халабулила серуноги. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда гӀелмуги динги битӀун бичӀчӀизе, гьединго битӀарабги мекъабги бичӀчӀизеги. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьанив тела. والحمد لله رب العالمين.